guys, hari ini aku mau challenge squishy. Wow. Yuk kita langsung challenge. Oke, challenge. Bagaimana challenge? Gini loh guys, kita harus ambil squishy. Ini squishy apa? Nanti ini misalkan kita dapet yang ini, kita harus tebak. Oke, go, kita mulai. Oke, kita mulai ya guys. Let's get started. Gimana ya ini? Aku ambil yang ini. Donat unicorn. Wow, coba kita lihat. Yes. Betul sekali, squishy donat unicorn. Guys. Sekarang kita tebak lagi yuk. Kita taruh dulu yang ini di dalam lagi. Pertama kita harus tebak squishy lagi. Oke ya. Ini apa kita cari dulu. Wow, unicorn. Wow, kamu mengintip tadi matanya melihat. Kamu curang. Tapi kan tadi aku kenapa untuk apa ya? Aku kan perasaan nggak punya kajiannya. Oh ternyata unicorn. Dan tadi ada yang itu gitu. Guys, kan aku punya squishy panda yang paling kecil. Ini di box ini ada yang paling besar kepalanya. Oh, apa itu? Panda squishy. Oke. Coba kita tebak lagi apa? Ternyata itu donat unicorn lagi atau ini squishy apa sih? Coba tebak. Hah? Coba tebak. Pasti es krim. Wow, itu squishy kecil. Ya, es krim. Memang itu squishy bentuk es krim. Iya, ini es krim guys. Wow, ice cream guys. Keren sekali. Warna pink. Warna pink. Yes. Lucu guys. Oh my god, so good. Lucu banget. Oh ini guys ada yang untuk dipasang di belakangnya. Kok masih pakai plastik? Iya, emang ini yang untuk dikasih ke saudara-saudara aku yang kecil kayak gini. Ada yang besarnya loh guys. Ini yang besarnya. Nah, nih. Lucu kan? Dia tuh warnanya tuh ada yang ungu, some purple, black, white. So good. So hot. Oh my god. Kita langsung challenge lagi. Apa kira-kira guys? Kita tebak. Ini apa ya? LOL. LOL. LOL ini ada dua loh guys. Yang satunya ada yang ini. Yang kayak gini. Ini dia tuh kayak kalau dipegang tuh kayak ada popcorn, kayak popcorn. Kalau ini nggak kayak popcorn. Oh ya, Kalau coba ini coba. Oh iya, kayak Kalau popcorn ini guys. enggak. Kalau ini nggak kayak popcorn. Dia slow nggak coba? Dia slow banget loh guys. Oh, slow guys. Kalau ini yang kayak nggak kayak popcorn loh guys. Ini slow. Iya slow juga. Ini kayak Oh, ada. iya, slow. Ini dia ada poninya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa sih ini poninya? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enggak tahu dah. Enggak usah hitung-hitung lah. Kita challenge lagi. Oke. Kita pasti dapat joy gitu. Guys, aku kemana waktu dekat bubble, ayah aku nyusul dan aku kedatangan topi lucu. Wow, topi apa itu? Topi kelinci. Wow. Oh iya guys, kita tebak lagi yuk. Jenis
dulu. Ada challenge yang makanan dan squishy, tapi yang bukan seperti ini. Yang seperti ini, guys. Kan kita harus pilih yang mana piringnya. Terus kalau yang ini squishy atau makanan. Kita kalau tebak, kita langsung buka. Kalau yang squishy itu kalah. Kalau yang makanan menang. Oke, kita mulai challenge-nya. Oke, mulai lagi challenge-nya. Apa ini kira-kira? Lagi. Lagi. Apa ini? Jangan mengintip. Apa sih? Tebak. Kamu tidak bisa menebak. Unicorn donut. Itu lagi. Gak Coba tahu. aku lihat unicorn donut. Donut yang tadi itu loh. Ini guys, unicorn donut katanya. Dia slow tidak ya? Dia rainbow. Oh, rainbow power. Tidak guys. Ada warna blue, warna apa namanya? Yellow, warna pink, And and white. and black, And apa sih? And apa lagi sih warnanya? gold. Oke. Yang tadi sekarang aku ini putus loh guys. Kok bisa putus? Ya ini tapi wangi kue loh guys. Coba lihat. Ini adalah squishy unicorn, tapi dia patah. Dia mati. Tidak ada tanduknya. Ini dia slow loh guys. Slow. Guys, ini wangi kue. Dia bener-bener wangi kue. Lucu ya guys. Terus ini benar ada warna yang bagus lah. Ini ada yang lucu juga. Oke, seperti sudah semua squishy-nya. Belum masih habis. Kita tebak lagi yang bulat. Ini squishy lucu. Yes. Squishy lucu. Nih guys, kedepannya seperti ini, belakangnya seperti ini. Oh. Ya gitu berbalik. Oh ya guys, udah dulu ya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye.